Fungkaham khajani hukbar kenai takobukuk. Tini hai Vietnam all time Malta na tuyi kok salanya ni ma faifika. Tamanya bagi Himalay Vietnam all time waitham thayu. Aboni bisinga ang nai somani bisinga noka waitham tuluk kisa kapan thayu tongo. Boni bagi bono sung kai mano hine kisa misi salai mani tongo. Taklai bisik ni thaika taklai le sung song sok sinai bono kai mano. Puila kai mani Bisiwo bathai thaisa thainai sample rika. Fia ba tabo sanani bagi khag laimani taklai besung bisik ni khag nai boni bagi sung Vietnam all time kai mano all time na kai mano hine sung bas kanga salai nyan thanglai tonglai yo. Kazain takuk song ni noklawo phangsa phangsu Vietnam all time Malta na nang kai to ni mano iko na hani boni bathai rok bahai ka tor bosak jate nai de ko bo phango bahai ka tong nai de. Kobi no abon nung hamjang na ni noklawo bas kanga haike thai tong hinke haye de ba khazani takuk song. Pai di hinke khazani takuk nai de ko hawo nangjak ke bo thai tong. Obo nokhungo achu bura buri rok tong hinke belai khai nai thokjang nai nokla gan rogo mo tui khe thai tong hinka ang ni rok no koi nai ni rok bo phangsa phangso kai di tamai hinka ba sung jotono jodi obono kaham khe organize khe o hinke nai lai nok lai shi lai khoroksa no chuba lai hinke o variety la kai mano o variety la hamu je kai kaham khe proman mannai kubui khe sinai nung nang boni thano koi nai je Vietnam all time Tripura hasteo thai mano tamai hinka ba sung sini asu songna kaham ke nogo je Komola kaina ni sat yogmani borok no kabangma bisi sekang ni chimini nogo Tripura hasteo Komola kai lai tong lai yo hinka tabo Komola loge phaika Malta phayo Musambi phayo ama heka kasar maja entai kaise variety butong Musambi Malta ni kasar maja rogo ama heka kaham ha yungni thai bufang mukhi bufang Tripura hasteo phai tong arim bisungo ni nyaro jodi ani se kaham ko variety type of phai tong hinkle moti he han nangi thainai jat tong hinkle nong ba awai khedi ang ni nara ni basa kaham na ye ang bo ani nursery o bangri nai variety bangri nai omong khani imang phaidi Vietnam all time bahai ka yei bo bisisao wainwi tham thai obono na ya no bang thai ka phana tabo jra tei obo ubu phang arai bochor kai tong 3 bochor kanai kha taklai bisik tham kanai kha a bisingo bo ubu phanga bahai ka thai kanai di omo ongkha common tini khakjanai obo omongkha common bathai omang tini khagi painai obonisle obotai kisa chicken bonisle botai kisa kora bonisle botai kisa kora stay ha kho tabo henga ango bu phang sawo thai bathai common mangkha montotui mangkha boslok mangkha botro mangkha hinke ubo sung nogo khoroksa khorok noi chanani bagoi sung phangsabai no kabangma bathai no khagi chai tonge mano haye dewa ta khong naidi ko gana wotai phangsa tong Vietnam all time bo bahai ka thai kana jeta khajan ta ko buko bo phang tor thai maya gana wo bo phang rok tong hinoi ani to bathai bahai ka thainai abo naisomna thangtang tai kabangma bo phang bo kaina nango jaga kariba jaga bangthai ba phia ba naisom nai borok ba naisom mani ba khawari naisom mani ba bo phang hamya phang bathai bahai ka kabang ka thai nai bono naimani bisingo obo naidi ko ubu phang Vietnam all time bu phang kaham no thai ka hini mano bu phang no nai kha hinke o thaisa jodi sung rangkhok ti ki oi nai le hinka 20 rupees tu mannai hinka sung bazar kaham no mano paisa Vietnam all time ta bazar te sung shobono guri nai ka hinka khaksa ti photo bu ya guri nai ka hinka abon nokjanai bathai abon nokjanai bathai nai de oro phia ba bubar bar katal barja kore u boso ka ta bubar katal bar nai abon bar pura ang hai phunong nai phia ba to masingo se khang nai doi khai gyang ta kalai phaidi hinka tai phangsa wa thanglai nai sung tai phangsa Vietnam bu phang ta kisi sa kotor ko bu phanga omongkha ani oro jotoni kotor kuk Vietnam all time bu phang kotor kuk nai di khajani ta kuk song bo bahai ka thai tongkha boni be bu phang bedek bahai ka kongkha na di
kongman bisinga bahika kong khanai de bobor suk kha kaham kha norom ni nokhungo kaisa cherai kaham ji babe tongo nadi kaisa cherai kaham okra sakra beskanga bahika achuk bacha bahika bo okra sakra na boromri thik am haika ne kaisa bufang jokhon bo thayu boni bedek tola nongkhorei bahika nai thogui tong bahika tong thogri tong kainai bagra na boni khabang bahika tong thorei tong nai di khajani ta khoksong yang ha nang tu ni bisinga nai di muksapan kalia ta sikon bufang no ta ha na nangi tong nadi nong guri nai di bepa gana kaisa photo haina nong nai nong bepa je nahin babai o bosogo to ta bubar bar nai bosogo bubar bar nai beskang song bubar man nai obo nai di khajang ta khoksong o phangsa jodio ora minimum maya hin pane 60 piece nini Vietnam all time Malta man nai boni boyesong ka 2.5 bosor ang ora phangri phangba kaimani tongo puila ai bakha belai tungphla ongi paimana somoyo sini youtuber na ro nungmani ba omaka hamko go bahai ko abo bahai ongne ongya ta sia bakha dug ongi paijamani fia bo obo sathok dru to ongono ongo bathai belai kotor ebong phalto dru ongo gutui amai hini paimani fia ba oboni kuti kakhani kogolo salai nai tabosung salai nai nai boni buthup thup sawa 1 2 3 4 5 6 boko kongi ma thang ka mai ke bepak bathai jodi koto rong hinka nini ali saka thai hinka bepak bedek ma kong nai di bedek kong ja khajan ta khu song ro bhaini bedek kong ja ubu bedek kong ja ang ani khajani forward rong na ang sanai nini nogo obo phangsa phangni kai mana nang terrace garden bo kai mana kai nani musu kai hinka kai leinai phaidi salai nai bahai kai kai bufang tor thai khai nini sat bagan nong nai nini nokla gana tong nai moti hai kok raksong jani jan kok sulai mani bisingti comment ni bisingti salai man lai khajani ta khusong tamani bagi himalaya nang kaham kayu hinke ang kaham kayu hinke tai khoraksa kaham kayu hinke ani kaham sia ta khu bukhu rok na hasugo tong nai rok na song borok na song kaham chara riui mano kebo pushaberi mano kebo NGO magnarinero ri mano chara paye omodo Tripura kabang thainai kaham thainai kati thainai bone bagai riui bo chini bomong na hine kono NGO kaham tongnai ra kabang ma mane bagi rilai tongnai ka sung thai phang bu phang no bo Tripura haste o bagi ri man tamone bagi himale Tripura haste o kabang ma phatane thai ba thai phai tongo phali tong phai hinke sung jodi are read by Tripura haste o local bathai ma sa o hinkala bitiwati sogya jat rijagya bitiwati rijagya bathai rok no sung pai sai man layo aboni bagi na ang koinai ani u blog no nai tongnai rok ani khorang ham thaya ani buslai ham thaya moti rok no one shot la ya oi ang tamoni bagai YouTube khlai ang tami blog khlai o kok na kisa pirna ni bagai ang ani subscriber rok no koinai tai kisa kaham ka naijabadi ka tai kisa jora kaham ka jorari oi naijade ang ani blog tamo kok ne bagai blog sanam ka tamo sana nai ani kubui kok no jodi ni khawo nangi tongengka ani khajani Tripura haste wa hasugo tongnai rok ni aro jidi thaisa thuiso nangnai jat kok tongengka tai khorsa katal no share khaijadi bono nang subscribe khaijadi jara katal phainai rano tai kabang saglak asuk sawoi tini ani Vietnam all time citrus variety অর্থাৎ মুখই variety na tu ye ko kisa kabang samano mathageri nan babai thangchinai haina hai khajani subscriber tai nai tongnai ta ana nai chom kugui tongnai nono khuluma jafarui ani ko goran matharika hambai